Et ass eng Zäit vu ville politeschen Tensiounen. Dowéinst sinn den Daniel, de Rosario an de Victor duerch den LGE gaangen an hunn d'Schüler gefrot, wat si dovunner halen. Géifs du soen, dass du dech vill iwwer d'Aktualitéit informéiers? Also ech géing schon mat der aktueller Politik wou mer hunn ass bësse scho dowéint jo. Also ech mengen et misst een misst een sech méi dofir interesséieren. Ja am Fong jo. Kéint méi sinn am Fong. Nee, net wierklech. D'interesséiert mech halt bëssen, mee si lo net ëmmer aktuell drun. Naja, ech kucken heiansdo Noriichten, mee awer och net all Dag. Géifs du soen, dass du dech vill iwwer d'Aktualitéit informéiers? Ech géif soen, et wär, et ass ok, well ech all owes mat mengen Elteren d'News kucken, mee jo. Ech misst informéiert sinn. Éischter net. Ech kucken dat wat op Twitter kënnt, dat weess ech soss net wierklech. Jo ganz vill, sou vill op Medien an ech kucken och de Journal régulièrement, donc jo ech géif soen jo. Wann s du un d'aktuell Weltlag denks, wat kënnt där als éischt an de Kapp? Donald Trump. Also kënnt mer direkt mol Faschismus an Amerika an de Kapp, well esou wéi den Trump dat mécht ass wierklech grenzt wierklech u Faschismus. Dowéint mer musse wierklech kucken, datt mer eis dogéint asetzen, och wann et net hei am Land ass, mee et ass awer geféierlech fir d'Demokratie am Allgemengen einfach, fannen ech. Ech denke vill un Saache wéi Gaza an esou, well een och vill doriwwer héiert. Grönland, weess een net wat do wäert geschéien, einfach mol kucken. Also dat éischt wat mer an de Kapp kënnt ass den Donald Trump, sou datt heen eben elo sou probéiert iwwer vill Muecht ze kréien a sou weider an datt dat och kann iwwer eskaléieren. Trump a seng Aussepolitik. Donald Trump, e mécht grad Futzen. Ech fannen och, ech fannen et geschitt grad generell einfach vill beieneen, gréisstendeels wéinst dem Trump an dat wär dann och dat éischt wat mer sou an de Kapp fält, einfach sou vill duercherneen, vill duercherneen och emol. Dramatik a Chaos, also ech fannen et mëttlerweil wierklech ganz schlëmm. Wat maan si do? Bon, ech denken, et ass eng Méiglechkeet do, dass eng drëtt Weltkrich passéiert, well all déi Konflikter passéieren. Et ass ganz vill Krise am gaangen an sou ganz vill Situatiounen wou Krich kann ausbriechen. Et ass vill vun enger onstabiler Lag rieds. Wéi fills du dech am Moment doduerch? Ech hunn e bëssen Angscht dovun, mee ech mengen, wa mer richteg Wale maachen, da wäert alles richteg goen. Ech selwer fille mech éierlech gesot net esou betraff, vue dass mär hei zu Lëtzebuerg am Fong net grad esou concernéiert sinn, op d'mannst fir de Moment emol. Also ech hunn iergendwéi d'Gefill, dass wann dat elo esou weidergeet, bon, Den Trump huet sech elo e bësse calméiert, wou en elo déi Speech gehalen huet a gesot huet, datt en net onbedéngt wäert Grönland elo militäresch ugräifen, mee einfach, datt ech geduet hunn, datt wann hee bis eskaléiert, wann e keng Loscht méi huet oder esou, datt mer da mussen an de Krich goen elo gläich. Keng Ahnung, also esou, et kann een net vill soen, mir wëssen net wat geschéie wäert, mir wëssen net wat geschéie kann, mir mussen einfach spontan kucken an assuméieren. Ech fannen dass ech schwätze am Moment zimlech vill. Ech weess net, et ginn Allusioune gemaach, da ginn erëm aner Allusioune gemaach. Et gëtt gesot, et gëtt schlëmm an dann gëtt awer net schlëmm. Et ass e bësse vill duercherneen, et gëtt een net richteg eens. Mee ech maache mer elo nach net esou vill Suergen. Ech géif soen, mir sinn awer eréischt am Ufank, mee ech si gespaant, wat elo nach kënnt. Et ass vill vun enger onstabiler Lag d'Ried. Wéi fills du dech am Moment doduerch? Wow, keng Ahnung, ech hoffen just dass mär net eng Kéier sou bemol all gutt stierwen wéinst engem Klick do an dass déi Leit do déi ganz héich positionéiert sinn sech blaméieren an sou, voilà. Am Fong, ech probéiere mech neutral ze halen, awer éischter och kritesch, muss ech soen. Ëmmer déi zwéi Parteien do ëmmer nolauschteren an eng gutt, e gudde Fazit do zéien. Ech chillen am Fong, just ech hoffe keen drëtte Weltkrich. Ech fillen dass eng e Risk do, dass eis Liewen all zerstéiert ginn, villäicht e bëssen Angscht, villäicht kann eppes Guddes passéieren, dat weess ech net, awer normal ass Angscht. Jo, net wierklech sécher. Ech fannen, ech hunn héieren iwwert esou eng Auer vun Weltkrich an déi ass, mir si esou puer Sekonnen wäit ewech vun engem Weltkrich, dofir éischter net sécher.